Isifiso sami mina kukona ukubona ubaba uGeneral Mkhwanazi ewu-National Commissioner noma ehleli esihlalweni esikhulu se-law enforcement. Ngifisa ukumbona kodwa ehleli etafuleni lama-lawmakers. Kuyangikhathaza ukuthi athi ubaba uGeneral Mkhwanazi, "I am not a lawmaker, I'm a law enforcer." Now uma sinomuntu oqotho njengobaba uGeneral Mkhwanazi as a law enforcer, kufuna sikubheke ukuthi iyiphi le law ayi-enforcayo. Last time I checked, besiphila ngaphasi kwe-Roman Dutch law, so lama laws esiphila ngaphasi kwayo awakhelwe vele uku-accommodate ama-South Africans amnyama. Now kubucayi kuma sizothola umuntu oqotho ozo-enforce i-law ngendlela efanele ngempela, kanti u-enforce i-law engakhela ukubhekelela abantu basekhaya. Now uma kungathiwa siyaqala siyalungisa, kufanele siqale ngokubheka ukuthi obani abahleli etafuleni elakha imithetho. Sinabona abantu abafana nobaba uGeneral Mkhwanazi. Uthini uma bembuza ukuthi benziwa yini ubugebengu? Uthi ama conditions abantu abahleli ngaphasi kwawo. Kusho ubaba uGeneral Mkhwanazi, akusho mina. Uma abantu bevuka ekseni bangazi bazokwenzani, bangazi ukuthi ukudla abazolala bekudlile bazokuthathaphi, maningi amathuba ukuthi bazowenza izinto ezingaphandle komthetho ukuzama ukufida bona nezingane nemindeni yabo. Uthini ubaba uformer minister uBheki Cele uma ebuza ukuthi ayipheli ngani leya nkinga yobugebengu ese-Cape Flats? Uthi uma mina nawe singaphila ngaphasi kwama conditions laba abantu abaphila kuwona, kusasa kungasa siyizigebengu. Now izigebengu azizalwa ziyizigebengu, izigebengu ziyakhiwa, zakhiwa ama laws lawa aba enforceayo obaba uGeneral Mkhwanazi. Now benza umsebenzi wabo bona, but kulukhuni uma bezowenza umsebenzi wabo kuma laws akhelwe ukubeka ngaphandle abantu abamnyama, yabo. Indaba sibona konke lokukhomba khombana kuya abantu abamnyama kuphela ngathi bayizigebengu ezinkulu kwi-TV yabelungu na? Akubona ukuthi ngoba ibona kuphela bayizigebengu, kukuthi lezi ezinye izizwe izona ezihlele etafuleni elakha ama laws, and uma kuyibona abahleli bayazi ukuthi bakwenza kanjani ubugebengu kwabo bona kube sengazi ukuthi kusemthethweni, bese lokho kwenziwa abantu abamnyama kube yibona ubugebengu bangempela ke. Now kubucayi uma se enforce law singekho etafuleni lokuyakha leyo law esiyi-enforceayo. Iyona into engikhathazayo leyo. Uma sinabantu abaqotho njengobaba uGeneral Mkhwanazi, sifisa ukubabona behlele etafuleni lama lawmakers ngaphambi kokuthi bazohlala etafuleni loku-enforce law, because uma sebehleli kwakhiwa imithetho esi-accommodate nathi as South Africans, siyobe sesikwazi ukukubuza ukuthi wenzelani ubugebengu because umsebenzi unawo, wenzelani ubugebengu ngoba uya unaka ukudla, wenzelani ubugebengu because unayo i-basic need. But asikwazi ukuziholda accountable kwangempela izigebengu, because nathi siyabona ukuthi siphila ngaphasi kwama condition asiphushele ekhoneni lokuthi uma sifuna ukulala sidlile kuzofuna senze izinto ezingale komthetho. Abantu abanganayo noma abashodayo ngebasic need ewukudla, abantu abamnyama ngaphezulu kwazo zonke izizwe. Ulindele ukuthi babe yini? Ibhlungu lento yokuthi kubukiswe ngathi kube sengazi ukuthi thina kuphela esizalwa siyizigebengu ngoba oma bethu nobaba bethu angazi banjani. No, nezinye izizwe ziyizona izigebengu. Inkinga kwaba kuveli because bona bahlalelwe obaba nomkhulu wabo etafuleni lokwakha ama laws, mase kufika obhuti bethu sekuyibona ba enforce law. Uma benganakile ba enforce law eshaya ingane zakubo, eshaya ukhazini babo, eshaya ingane zako aunt babo. Kubucayi uma sizoba nabantu aba enforce law kwangempela kanti ba enforce the Roman Dutch law, because yayingakhelwanga vele ukuzosenza sikwazi nathi ukuba accommodated kule system. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Nangibhuda ukhuluma nga-General Nhlanhla Mkhwanazi, uthi uyafisa ukuthi ngazi ukuthi Nhlanhla Mkhwanazi angaba part of the people laba ma-lawmakers la South Africa. Siyati ukuthi abantu abaningi bamthanda kakhulu uNhlanhla Mkhwanazi, abantu bamsekela, bamsupporta because they are always saying ukuthi u-hands on when it comes to tinto tase-South Africa, akayifuni i-corruption, akayifuni i-crime. Siyati ukuthi oh, uyalwa uMkhwanazi futhi nje akahleki, akadlali nani isigebengu. So abantu bayafisa ukuthi uma ngabe mhlampe etihlalweni neti abantu bema-lawmakers bekuhleli abantu abafana naboMkhwanazi, ngabe i-South Africa i-country le-better, ngabe nje i-country le-better, tinto ngabe tingcono ngendlela lesimanga. But because kuhleli abantu aba-wrong etikhundleni babeka imithetho lebhedzako, ngiyo i-South Africa ize ibe mahlibili. Libi ngale ndlela kube ne-crime lesetulu. Ngithi noma bathe bayazama ukulwisana nebugebengu, but buhlezi nje nabo high because ma-lawmakers akhona vele ayatibhedzela nawo, babeka nemithetho lebhedzako ifaka ngisho netimpilo tebantu engcupheni. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.